Durante tinan 19 nia laran, Provedoria Direitu Umanu no Justisa, PDHJ, simu keixa hamutuk 3772. Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva, hato'o asuntu ne'e iha nia diskursu iha ámbitu komemorasaun loron PDHJ nian ba dala 19, iha suku Obstiku, postu administrativu Vemasi, munisípiu Baucau, sesta-feira loron 26 fulan Maiu tinan ne'e. Virgílio hatuir, hahú husi tinan 2005 to'o tinan 2023, PDHJ simu keixa hamutuk 3772. PDHJ simu no prosesa keixa hotu-hotu tuir lei no prosedimentu internál. Hato'o rekomendasaun kona-ba forma no meius atu proteje direitus umanus, promove governasaun di'ak, bazeia ba rezultadu husi investigasaun, no mós halo mediasaun no konsiliasaun. Husi 2005 to'o 2023, PDHJ simu keixa hamutuk 3772. Husi keixa ne'e ho alegasaun violasaun direitus umanus ninian hamutuk 1447. No keixa violasaun prinsípiu governasaun di'ak iha 2226. Inklui keixa hirak ne'ebé relasiona ho alegasaun korrupsaun ne'ebé ke PDHJ simu iha 2009, hamutuk iha keixa 99. Provedór nia kompeténsia la'ós halo investigasaun no mediasaun de'it, maibé mós kontribui formasaun ba identidade públika kona-ba direitu umanu no boa governasaun nian. Enkuantu husi tinan 2005 to'o 2021, PDHJ mós halo fiskalizasaun no monitorizasaun ba aktu violénsia direitu umanu no boa governasaun hamutuk 175. Aleinde nia informa, iha tinan 19 ne'e, PDHJ mós enfrenta dezafiu sira iha parte rekursu umanu nian. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.